Mait Toom Sillamäelt 3 võidupunktiga koju. Sinul osa oli täna võib-olla isegi natukene väiksem kui ennem võis arvata, et väga palju tööd sul täna ei olnudki. Jah, et kaitselin pidas ja Sillamäe mängis ka üsna kaitsvalt, et tuligi täiesti kontra peale mängima, et nii palju kui kuulisime, et nad olid niimoodi mänginud ka eelnevalt Tammeka ja teiste satside vastu, et jätkasid oma taktikat, aga jah, õnnestus see kord nii kaitseline kui minu töö väga hästi. Meile kindlasti selline taktika sobis, et need eelmised mängud Infoneti ja Levadiaga olid ju tegelikult väga rasked, kus vastane oli väga agressiivne ja surus meid ja poistel oli alguses võib-olla isegi natuke raske sinna mängu sisse saada. Võib öelda, et sobis, võitsime, sest need eelmised mängud jäid viiki, aga ega seda ei ole ka kerge lahti murda, kui seal meeskond istub nii-öelda bussis sees seal 10 vennaga kaitses, et lõime ka tegelikult ainult ühe värava, et tavaliselt on see ikka siuke libeseis, nagu räägitakse, et kes teab, et üks siuke karistuslöök või mingi standardolukord võib seisu muuta, aga jah, saime hakkama täna. Sillamäest, samast raskest Sillamäest, kes eelmine aasta oli ju hõbedal, on kuidagi kujunemas meile teistel selline sobilik meeskond, et sel aastal juba 4 korda oleme nendega mänginud, 3 premium-liiga mängu, 1 karikamäng ja kõik on võidetud. No loodame, et on nii, et hakkab siin mingi uus seere, nagu Levadial on meie vastu umbes, et Sillamäega on jäänud nüüd üks mäng, loodame, et me ära ei sõnanud. See eelmine mäng, see jäi sul kindlasti väga, väga pikaks saaks meelde, et ütle ausalt, et kas sa seda ilmselt väravat, mis seal keskjooned löödi unes ka nägid veel? Unes ei näinud. Ma vaatasin siin YouTube'is mitu korda, et jah, ütleme nii, et seal ei olegi midagi kommenteerida, et täielikult minu apsakas ja läks õnneks, et tõime siit võidupunktid ära tookord, et oli raske lõpp ka. Teispidi, sa oled praeguse seisuga Premium liiga parim väravaht, sul on löödud kõige vähem väravaid ja siit viimase 6 vooruga on Flora löödud ainult 1 värav, et me oleme oma kaitse täiesti lukku saanud ja ka sinu esitused on olnud väravasul väga head. No selle võib öelda, et see on Enar Jäägeri tänu, et ta on tõesti super mängija, aga jah, meeskond toimib ja siis on ka väravas kergem. Ega see august tegelikult väga erine sellest juulikuust, kus oli väga palju mänge, et siin juba laupäeval seisab ees mäng Narvaga, siis duubel ja seal mängud lähevad preemiuliga suure hooga edasi, et kui oluline see nüüd on, et jätkata siin kogu aeg ikkagi sellise maksimumiga ja võtta neid 3 punkti kaupa. See on kindlasti väga oluline, et eelnevatel aastatel see 3. voor on olnud meil see keeruline, kus me kogume kõige vähem punkte, aga nii palju on august kergem juulist, et Makedooniasse ei pea sõitma, et ei ole pikka reisi, aga tihe mängude graafik tuleb tõesti, et tuleb minna mängu kaupa, ei saa mõelda järgmise mängu peale. Aitäh!